Друзья, с ресторана вез пару, парня и девушку, они обсуждали, почему что их друг так упился, так обрыгался, да и облявался. Знаете, вот основная мысль, которая у меня приходит еще пасля, а на халеру яны ў гэтым участвуюць, ведь раз яны туды паехалі на этой попойки, значит, им это нравится. Ну, ведь они могли выбрать некий другі интерес, сидеть дома, даже нечем другим заняться, да на холеру вообще пить. Ваш-то покорный слуга Жан Содель уже примерно-то 300 дней после развода не п'е, у рот не бярэ. И зусім-то другие интересы. Тут мне не интересно, кто где упіўся, хто абрыгаўся, хто паваляўся, да? А калі людзі выбіраюць такія кампаніі, п'яныя, да, ходзяць на гэтыя папойкі, то гэта і гаворыць о том, што ім гэта цікаво. І што гаворыць, і даже хлопец, які ехаў з дзеўкай, вот обсуждали гэтую тэму, кажа: «Просто нехта культурна п'е, а нехта п'е бескультурна. Да бред собачий. Рано или поздно усе обрыгаются, перапьются. Вывод один: надо кидать на всю жизнь. Не надо пить ни на Новый год, ни на день рождения. Чаму? Тады вы нічога не будете чакаць. Калі п'еш, чакаеш, калі конец рабочай смены, калі пятніца, калі выхадны. Калі не п'еш, праздник кожан дзень, кожан божан».